Jæja, það dagur 36 og ég nú stattur hérna, keyra nú með bifrest og ég á leiðinni sem leiði leikur yfir Bröttubrekku og þaðan yfir í dalina keyri fram hjá Blöndós og förum svo yfir í Flekkudalsá. Flekkudalsá í Dölum er fræg veiðiá. Hún dálítið erfitt að komast að í henni. Þetta eru sömu hollin sem hafa farið þarna ár eftir ár. Og talin mjög góð á. Það eru fín veiði per stöng í áni. Og það var nú viðtal við hann Loga Kristjáns sem nú að hætta sem leigutæki núna á þessu ári. Hann hefur verið með ána held í 15 eða 17 ár og þeir hafa náð að byggja hann upp og hún algjörlega sjálfbær. Við erum held ég dóldið hefnir, það ringdi vel í nótt held ég og allavega á suðvestur hotninu og á vestalandsætti sem hvert viðspáni. Þannig að það gæti orðið fjör, það búið að vera ansi þurft undanfarið bara á öllu Vesturlandinu og held ég á Norðvesturhorninu líka og náttúrulega Suðvesturhorninu. Þannig að nú gæti orðið fjör. Þetta eru þrír dagar, þannig að þetta eru dagar 36, 7 og 8 og það verður forvitnilegt að vita hvað kemur út úr þessu. Jæja, það Flekkudalsáin. Ég hérna í Jónsstreng eða einhvers líku, Jónsbreiðu eða eitthvað. Þetta fallið tvæði. Og já, það bara allt kröktalags í hérna. Bókstaflega það allt kröktalags í hérna. Við erum búin að labba hérna einhverja 200-300 metra og ég búin að sjá 50-60 lags allavega. Allt fullt dæmi hérna. Þeir taka rosalega illa. Ég náði þessum hérna, hann svona 65-66 cm eitthvað slíkt og hérna bakkinn hérna rosalega háll og ég rann hálfpartinn úti þegar ég var að ná honum upp steig á villisum stað og bara flaug niður, náði að bera hendurnar fyrir mig og hann hélst á sem betur fer, það búið að vera pínu erfitt hjá mér í að halda þessu lögsum á en allavega einn kominn og þetta fyrsta vaktin og allt fullt að lagsa hérna. En eins og ég segi, ég var fyrir vonbrigðum með hvað þeir eru í litlu tökustíði. Við erum annarkvort bara alls ekki búin að finna flugurnar réttu eða þeir eru bara ekki, rigningin ekki búin að hafa nóg mikil áhrif en þá. Samt ringdi hérna í gær og í nótt og það búin að koma 2-3 dembur í dag líka. Þannig að það klárlega meira súrefni áni en kannski erum bara á heit. Það gæti verið. En svona þetta. Það ekki allt kosið, en kannski ég batnar þetta morgun, ég veit það ekki. En allavega, það komið lax. Þá deginum bjargað, það bara ekki flóknir að það. Flekkudalsáin. Jæja, það dagur tvö í flekkunni. Þetta verður nú ekkert mikið fallegra en þetta, held ég. Það bara einn kominn á land ennþá. Það allt fullt af fiski hérna, það alltaf gott veður. Áin alltaf heitt, sólin alltaf björt. En þetta rosalega fallegt svæði, alveg svakalega fallegt. Meira seinna. Það vantar ekki fiskana hérna. Það alveg ljóst.
Já, það er hérna dagur þrjú í Flekku. Það er bara allt og gott veður hérna og hérna, þetta er bara einmuna blíða. Það er bara verður ekkert orðið öðruvísi. Og það er bara þessi eini sem kom þarna á fyrstu vaktinni og ekkert meira. Það er einn annar fiskur komur á land í hollinu og hann í raun og veru var húkaður. Bara hefni. En þeir eru bara ekki að taka. Þeir reyndar eru búin að missa tvo, þeir tóku mjög grant. En það er alveg áin er pakkfull af fiski. Það er fiskur í hverjum einasta hyl sem við förum í. Og stundum tugir. En þeir bara líta ekki við flugum. Og þetta er mjög erfitt. En afskaplega fallegur staður. Það verður bara að segja þess að svo er. Þetta er alveg þessi dalur og þessi á er bara algjör perla. Ég bara í raun og veru í hvert skipti sem ég kem í nýjan hyl og nýjan stað, þá er ég bara dolfallin. Það er náttúrulega veðri líka spilar inn í. Þetta er alveg, já, ég sjá það bara sjálf. Hérna bara nokkra metra úti eru tugir laxa og við erum búin að sjá það hoppa og sprikla aðeins en þeir líta ekki við flugum allavega eins og er. Þetta er þessu fyrir að ljúka og hérna svona úr þessu þá býst ég nú ekki við fleiri heldur nema bara þessi meina. Rigningin hún var ekki eins mikil og ég vonaðist eftir hérna fyrsta daginn. Það skilaði sér raun og verið ekki nema bara í það aðeins að vökva landslagið og búið. Skilaði sér eiginlega ekkert í ána. En svona er þetta. Laxveiðin er happa glappa. Fullt af fiski. Líti ekki við neinu.